Duniya gagura Bormar Arkani Rohingya bái boin, Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja arámmottú areggúa ek kuçoilla namor uggúa organization, zibár nam Arkan Rohingya National Congress, ARNC. Ibár torfóttu hoiyé dé video mazé hotá ókkol fúni bade yíanor acá gorír. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ei wokto ibá añárar ittehad buzá de niyar mutaliballa zimma loi hárkot goródde dec bidec ittehadi dhaáiyor kanuni cokolore ocánti goródde mamela ekkanor zoriya bicí perecani ówa foijjé. Hángami hóbordari ekkán hísafe Arkan Rohingya National Congress, ARNC r nam loi húbuhú edilla nam markare estemal gorí Facebook uggúa banaiyé dé hóbor fai giyé, ziín sailé sóiyi noó de yían baade yó Rohingya koumor mazé gollot edde bák óde moksód cámil táke dé ferokbazi hárkot ekkán óiye, ziyán Rohingyar ittehad edde niyailla kucícot Rohingya koumor mazé diya kuledde bák óibar hótara asé. Bicí kimoti ittehad ekkánore sámalibálla borabor muillo mozin dam borabor nokol gorá loi báñgi nofaré. Borabor buzái diya zailé Arkan Rohingya National Congress, ARNC ibá 2021-ot decór bútore ar decór baárottí himayot goróiya ókkol Bormar parliament member accíl dé ítara 39 zon rehbar genocide karwai ókkolottí basi asé dé ítara miyala edde nojuwan lidar ókkol, refugee nomainda ókkol cámil ói Rohingya nomaindigi buniyatot sáf sáf nozor aiyé dé dimokrasi amol loi kanuni toiyar gorá giyé. Zibá dec bidecór tokka loi banaiyé dé tonzim ibáre Arkan Rohingya National Council, ARNC edde Arkan Rohingya National Conference, ARNC re milaiyéne banaiyé dé. Étolla Rohingya bái boinain ókkol cámil dec bidecót asé dé dustó ittehadi beggún amol gorí akolmondi loi nahókor hóbor ókkol gollot moksód ókkolottí duúñre tákibálla aros gorá zar. ARNC ibá Rohingya round table ore cúru goijjé dé muthé uggúa kanuni dhái zibáye Rohingyar awasore wokto borabor tulédde yían baade yó insáf, niyai, izzot kodor, hifazot, cánti edde zimma asé dé buzái diya ókkol musolsol gorí aiyédde tonzim uggúa dé yíano sabit óiye. Rohingyar mamlat muthé ek kinarottí hárkot goróno beggún mili tíya foribó, niyailla fúañti mili tíyaibálla aros gorá zar. Ei wokto ibá ittehador wokto, gollot goríbar wokto noó, ar asu hásu gorí diya kulot foribár wokto yó bilkúl noó. 2025 Septembaror 30 tarikot UN morkosot goríbo dé Bormar Rohingya Musolman ókkol edde oinno hom abadi ókkolor mamela ókkolor ijlasore fura duniyaittí nozor rakér. Ei woktot añárar awaz hámaha sóiyi ówa foribó, biccáci ówa foribó, endilla ittehad táka yó foribó. Kamiyabilla gorá zadde hárkot ókkolore báñgibálla goródde honó gollot hárkot, honó kusólla ókkole Arkan Rohingya National Congress or intizamir uore biccác gorí mani zadde Rohingya awamor moksód edde mustokbalore báñgi nofaribó, muthé háni gorí faribó dé. Arkan Rohingya National Congress, ARNC r buniyadi ain kanun tor torika edde dostur usul ókkolot ARNC kanuni cúru gorá edde Rohingya round table solla mocuwara sinno cámil asé. ARNC r ainor razi rabbot charter ore 2021 Epril macor 27 tarikot goijjé dé ARNC convention ot kanuni pakka goijjé. ARNC convention ibá Rohingyar murubbi ókkol, siyasotdan ókkol, elómdar ókkol, tijarot goréya, has karbar goréya ókkol, siyasi edde samaji hárkot goréya ókkol, dini mahér ókkol, refugee camp ókkol, decór bútorer IDP ókkol, dec bidecót táke dé Rohingya ókkol, miyala ókkolor tonzim ókkol edde ei tonzim ókkolor nomainda ókkol loi mili dhoóñr gorí goijjé dé ijlas uggúa zibáttí razi rabbotore buniyad rakí ARNC r buniyadi ain kanun, constitution edde dostur usul ókkol bylaws ore yó ARNC r nomaindar dhái Congress member ókkole kanuni pakka goijjé, ziín ARNC r kanuni edde anjam diya ókkolor buniyad óiye. UN e intezam goijjé dé Bormar Rohingya Musolman ókkol edde oinno hom abadi ókkolor babote usol tokkar ijlasot pec goríbolla decót edde bidecót asé dé Rohingyar awaz fúañti ek awaz dibar beggúnottú ibára zoruri óiye. Etolla 2025 Jun macór 19 tarikot Arakan Rohingya National Congress, ARNC re kanuni am elan goijjé. Yar baade Amerikar bidec wozarat edde UN or idara ókkol loi taallukat gorí baade duniyair nozorot Rohingyar awazore nomaindigi gorí faribó dé muthé siyasi hal ekkán zeéne fare eéne zorurot dé yián saf saf gorí dahá giyé. Zorurot yiánor furon goríbolla ARNC ye Amerikar rajdán Washington DC t Rohingya Round Table ore kanuni elan goijjé. Round Table ibá Rohingya lidar ókkol, siyasotdan ókkol, tojrubakar ókkol edde hárkot goríya ókkol ek zagat zama ói faribólla duniyair tokkar platform ekkán, ziyán dec bidecór lidar ókkol edde taalluk raké dé itaráre saf saf pakka gorí buzái fare dé ek awaz pec gorí faribólla moksode gorá giyé. Muthé ittihad ówa loi niyai faibó, ARNC ye ittihador awazore rehbari gorí zaibó dé, etolla Rohingya Round Table ore ARNC ye zimma loi cúru gorí amolot ainné. Round Table solla mocora ibá fura duniyait asé dé Rohingya tonzim ókkololla mili muzakarati mocowarar amol gorá intezamiyo sabit óiye. Añárar mustakbalore añárattí amolot ana foribó hoóde yíanor uore buniyad raká giyé. 2025 Jun macór 19 tarikot Arakan Rohingya National Congress e kanuni elan ekkán loi Rohingya lidar ókkol, siyasotdan ókkol, tonzim ókkolor rehbar ókkol, insani hókore samaliya ókkol, elomdar ókkol, ain kanunor maher ókkol, miyala lidar ókkol, nojuwan hárkot goríya ókkolore tariki intezami ibát camil óibolla dawot diya giyé. Ar fottí jozba rakí hárkot goródde Rohingya activist ókkol beggúnor ere email or duara dawot diya giyé ar hósusi torika loiyó dawot diya giyé. Aijjó roti bicí icca awam ókkolor himayoti juwab diya zoriya tonzim 207 adde hárkot goríya 289 zon, beggúne 496 zone rejistar goijjé. Endilla joc ar jozba loi diyé dé juwabor zoriya mani asé dé camil óware zamanot di faribólla Round Table solla mocorare 2025 Julai macór 6 tarik, 2025 Julai macór 13 tarik edde 2025 Julai macór 20 tarikot tin dhái tin bar gorí goríbolla intezam gorá giyé. Solla mocora tin bar ói zaigói baade camil óiye dé ítarar nozoriya ókkol edde rai mocora ókkolore milai ek awazor faisala, rai mocora, final motion ekkán leká zaibó. Yar baade Rohingya koumor ek awaz razi rabbot edde ói fare dé iín imandarir sáte joint statement ekkán ó niyala zaibó. Ar age zai mustakbalot ó ARNC ibá saf saf nozor a beggún camil ówa edde imandarire buniyad rakí insaf niyai izzot kodor edde nizor faisala nize gorí fare dé iínor uore ek awazore nomaindigi gorí fare fán zimma loi amolot aní zaibar irada raké. Tuáñrar biccác ittihad edde joc ar jozba loi camil ówalla hás gorí cúkuriya ada gorá giyé. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.